Evet, şiddetli rüzgar, yağmur, karı eritti. Yağmur karı eritti. Rüzgar taşıyor tabii. Ama yukarılarda sanki kar yağıyor. Umarım kar yağıyordur. Yoksa yaz yine sıkıntılı olur. Rüzgar şiddetli bu arada. Rüzgar fazla. 1-2 saate kadar da daha da yükseleceği belirtiliyor. Evet, yağmur yeniden başladı şimdi. Kısa aralıklar veriyor. Halimiz, ahvalimiz böyledir.